Men olarğa baqqanda, bedenimden çeşit türlü çeçekler ösip açalar. Menden ösip çıqqan pıtaqlarda çeşit quşlar öte, yuva yasay, yağmur bitkenini bekleyler, ağaçlarnıñ quvuşlarında ve tamırlar tübünde puf yüñlü ayvançıqlar saqlana. Men bir bağçağa ya da ormanğa çevirilem, men bir okeanğa çevirilem, azbarımnı, azbardaki tereklerni, aşeratlarnı, kök ve bulutlarnı avuçıma qoyıp içem, bu içimlikniñ damında gül tatlısı duyula. Men sağanaq olam, közümden yaş aqa, yel olam, olarnı quçaqlamaq içün ellerimni açam, olar bunı körip biraz inatlıqnen, yımşaq tavurnen, Ana! dep itirazını bildireler, amma quçaqlamağa qayleteler.